Ai, baa caro, di ma palak ubi wak ko? Lupo di ma latak, eh. Di ma palak ko latak, eh. Ubi, kalau ukurannyo lah gadang nah, eh. Tapi, lah lamo ndak nampak pai ka ladang mah. Ai, pai ka ladang ciek lo. Cabuik ubi ciek lo. Taragak panggang ubi. Mai. Raso ka lamak panggang ubi ko. Ah, kama lah si Aji tadi. Ji, panggang ubi wak, Ji. Ah, caro ubi. Raso ka lamak panggang ubi tangah ari ko. Cari panggang ubi wak lo. Ah, caro lai ko. Ah, kini apo? Ah, situ ladang ubi wak. Lah lamo ndak ado makan ubi dah. Ah, tu nyo situ ah. Ah, oke, oke. Bisi mode ko. Apo isi ko? Ubi mantega kan lamak dah ko. Kamek eh. Nomor pek ni ubi anu ni. Ubi putiah tu. Ah, tu yo lamak dibuek panggang ubi. Yo nambah daso se. Ado bisi tu. Ah, isi ko. Ah. Ji. Ji. Ah, Ji tadi. Ji. Manga ubi wak, Ji. Nampak. Mandok tu. Di ma mandok? Ubi taragak makan panggang ubi wak. Ah, Ji. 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 Tadi siko je lah nampak. Kama lah manyuruak. Nampak. Awak maubik ubi tu ndak talok doh. Makanan lai talok, maubik ndak talok doh. Acar. Biasonyo siko yo main, ndak lah nampak doh. Awak lah taragak makan panggang ubi ah. Ai. Warna itam tu tanam dah boleh. Sampah etek. Yo. Oh. Itu lain lo batang, nan merah e, nan agak putiah e, nan itam e. Ha. Oh, mantap. Ubi roti namonyo. Ubi roti e. Hah? Nah, ini aktivitas hari Minggu, guys. Makan bakar ubi hari Ahad. Nah. Koboi makan ubi. Rasok taba. Rasok-rasok. Bakar ubi, bakar ubi. Bakar ubi. Lah masuak dah ubi tu. Ha, ubi. Ha, hari Minggu kita bakar ubi bersama Koboi. Itu Koboinya. Kadang lah kayu bilo tapanggang tu. Apo baka, Ji, lok masiak? Lok kariang? Ubi. Oh, wah. Masak mah, Ji, ah? Tak tu kayu. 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 Jan apo tambah ko atau ubi ko? Kacang aja ya. Karambia. Barbecue. Ah, kok ada dia kan? Barbecue, keju. Lah masiak lamak lah panggang, Ji. Ka salai. Ah, tu nan basok tu, Ji. Oh, ah, duit kan? Duit kan? Iyo. Menu siang ini ubi bakar. Taragak pulang kampuang, ceh. Lapeh juo taragak tadi. Lapeh juo taragak makan ubi baka. Kurang aponyo. Barunyo. Iyo. Baru kurang, Ji, tapi ini dia hasilnya. Ini baru saparo yang masak. Yang kecil-kecil. Dek nak saba ko. Tak saba ni. Tak saba nak rasa macam mana. Ha, lepas tu ada yang besar-besar lagi, tunggu lagi. Ni ronde pertama. Ha, ronde pertama ko, ha, ko nan apo ko, nan ketek-ketek. Ha, iyo. Amba sajo. Amba, eh? Ai, pai ka ladang ciek lu. Cabuik ubi ciek lu. Taragak panggang ubi. Mai. Raso ka lamak panggang ubi tu. Ah, kama lah si Aji tu deh. Ji, panggang ubi awak, Ji. Ah, cari ubi. Raso ka lamak panggang ubi tangah ari ko. Cari panggang ubi awak lu. Ah, cari lai ko. Ah, kini apo? Ah, situ ladang ubi wak. Lah lamo ndak ado makan ubi dah. Ah, tu nyo situ ah. Ah, oke, oke. Bisi mode ko. Apo isi ko, ubi mantega kan lamak dah ko. Kamek eh. Nomor pet ni ubi anu ni. Ubi putiah tu. Ah, tu yo lamak dibuek panggang ubi. Yo nan badaso se. Ado bisi tu. Ah, isi ko. Ah. Ji. Ji. Ah, Ji tadi. Ji. Manga ubi awak, Ji. Nampak. Mandok. Di ma mandok? Ubi taragak makan panggang ubi, ah. Ah, Ji. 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 Tadi siko lah nampak, kama lah manyuruak. Nampak. Awak maubuik ubi tu ndak talok doh. Makanan lai talok, maubuik ndak talok doh. Acar. Biasonyo siko yo main, ndak lah nampak doh. Awak lah taragak makan panggang ubi ah. Ji. Ji. Kubak lah ubi tu lah. Ah, anguih lamo na, lamo na panggang anguih, eh. Sana lah lamo na panggang. Anguih, anguih lah lamak lah itam, eh. Ka ado abu dah, eh. Ubi tu lamak, eh. Ye. Ye. Ama lah, Ji. Bukak lah ubi tu lai. Ubi tu bukak lai. Urang lain nak ka ibuk tu yo dah. Oh, iyo. Kito pikia aja kan. Ha. Eh, awak mancari pitih siko ah. Sementara urang yang punyo tanah, nak inyo narimo pitih doh. Dan inyo ndak lah bisa mamakai doh, sih. Nyo hak ndak hak nyo lo, iyo. Ibuk, harusnyo hak ibuk tu kan. Iyo. Awak yang mamakai. Tu tapi apo je kan. Bapulang ka urang. Sampai bungo tu. Oh, anu, baganti rugi dek urang lah. Iyo. Oh. Ah, tanah samo pondok ah. Oh. Tapi yang mamang kan cak lah, duit maha jua nak, yang mamang punyo kan nak. Yang ado pondok ketek lah. Jok bungo-bungo. Jok bungo-bungo kan? Iyo. Panuah bungo kan? Iyo. Soalnyo banyak. 150 aja. 150 aja. Iyo. Nyo soalnyo rancak aja kalau bungo-bungo ko kan apo? Kalau tampek iyo. Usaho tambahan. Tambah lamo yo tambah rancak kan. Nyo ndak ado rasan dah. Iyo, nyo manjadi aja. Kok macam iko, tambah gadang kok, agak 5 tahun nyo tambah gadang kok. Tambah haragonyo kan. Iyo. Sabanta tu lah tumbuah lah, Lek Ji. Itulah. Santai. Saminggu itungannyo lah tumbuah lah, nak? Iyo. Ndak, alun sampai saminggu lai. Iyo. Ah, saminggu dah jauah tu. Tu ah, salah situ ah. Oh, yo, salah situ, alun ado bapangkeh lah jauah. Oh, lah pangkeh lah tu. Iko jauah. Iko kan. Masih lah. Ko patang baru kan, baru hari dua, ampek hari. 3 hari baru nak. 3 hari baru yo. Iyo jo lah di siko jo tu mah. Iyo. Nyusun ko. Cari urang barasian ciek, Ji. Cari tukang barasian, Ji kalua cari proyek. Mua tu. Baputa cari proyek. Harusnyo kayak gitu ah. Ah, puta-puta lah. Contoh lah. Tak bungo RT-nyo. Mau nanam bungo, Bok, eh. Apo lah kalau jo? Ini sedang manunggu apo lah jo? Ha. Manunggu balihan karajo di Padang jo. Sia karajo Padang? Ado yang sedang manunggu kini. Haji? Iyo. Tu pindah Haji ka Padang karajo? Indak, karajo proyek. Proyek, oh, proyek. Oh. Lah masuak proposal lah? Alah, apo tadi? Apo lah? Iyo. Di ma ado yo rasaki ditimo, Ji, eh. Di ma ado se. Iyolah. Sudah le ko. Ah, caro. Urang manolongan ndak ado. Dulu urang manolongan. Paso bawa surang sakali. Sikak ko lah. Sikak dulu lah. Saba, umpik ya, dalam mana ya lah. Kajian lah urang, Ji. Hah? Kajian lah urang. Iyo. Mak tu, mak tu, manyo? Ah, mak tu lah, tu lah, tu. Kama mak tu ilang, eh? Tah di ma lah. Iyo. Pacak yo dia palo nyamuak nak? Iyo. Tu caronyo kan. Kalau di rondak lamo tanah, Ji. Rondak tu mahal, Ji. Ndak, tu ado rondak kini mah tu. Iyo. Tapi nak pur. Rancak deh. Tumbuahnyo makin subur. Ni lamo tahannyo, tapi ya, makin 6 bulan dah, nak? Tigo, apa? Ndak. Main. Lamo dah. Paling sabulan. Sabulan ya? Ha, tapi nyo paling, nyo subur liak. Ya. Tu makonyo harus rundap taruih. Oh. Rusak tanahnyo. Rusak tanahnyo? Ya. Oh. Ini karena zat kimia. Oh, iyo, iyo. Ndak mau iduik dah, mungkin sakian tahun dah, tak? Iyo, apo jo? Nyo subur lah nyo siap tu, aponyo ko kan. Ya siap tu, tapi lamo-lamo tanah tu rusak. Oh, rancak deh. Ya, tapi kalau untuk di siko ko nak salah, nah, kecuali kabun-kabun sawit. Wah. Tuh, saya nak. Jadi keluar. Firaun. Ini kan kunci dia tu. Oh. Kau tak keluar, keluar je. Caliak, soalnyo keluar juo, nyo paling indah. Masa pakai tu onda merah, Pak? Oh, onda nyiram, Pak. Siram tu? Iya. Dak, onda siram kan Nmax tu kan? Apo, iya, Lexi. Lexi tu kan? Iya. Onda agak keteknyo, baru ulun tu, eh. Ketek tu, begitu, eh. Oh, onda siram apo, nak? Nama dikit, nak. Ah, iyo, gitu. Sadang masak, mungkin kok ado nan kurang, mungkin. Iyo. Kor bungo ka Malaysia, Ji? Hah? Kor bungo ka Malaysia? Dia lamo apak tu bali. Nang je lo. Ayo. Dia bisa ado kapa, kapa tongkang ado ka Malaysia. Oh, oh. Itulah, ado. Kok ha? Dia udah ha. Selesai tu kan? Iyo. Murah-murah. Di Malaysia 4000, 4000, 4000 ringgit. 4000 kali sapo? Kali tigo, 12, 12 juta. 12 juta. Yang baa modelnyo, Jo? Yang model ko, model ko. Iyo. Kalau iko kan model ko kan ado letak urang di supermarket, ya kan? Di hotel kan ado kan? Iyo. Ha, iko model ko. Tapi anu ko tuka lah ko ah. Iyo, potnyo. Potnyo tukanyo samo keramik tu. Iyo. Ado, apo dapak tu? Iyo. Itu sabuiknyo. Murah-murahnyo, yo. Nyo lah mulai lo, lai lo dapek proyek-proyek. Jadi tu jalan dulu je. Payah lo, mintak proyek-proyek tu. Awak kan masuak ka perumahan-perumahan, perumahan elit. Iyo, main di Instagram kan, yo. Kalau main di perumahan elit, Ji, nyo harus jaleh urang masuak tu. Urang liar ko ilang barang urang tu kan. Iyo. Ilang tu urang tu. Harus apo jo? Apo no? Main Instagram yo. Iyo. Ado, iyo mensuplai untuk ka situ kan ado. Iyo. Kecek ado, Ceh. Ah, kama jan, ko bungo tu ado utang lah, Ceh. Bambo, karantina nyo. Ado kapa, Ceh? Ado kapa, Ceh? Ai, kalau ado kapa, harus, ah. Iyo. Saya cari tempat lain di sini, nak. Iyo, iyo, ka Padang tu, Pak. Iyo. Kalau inyo pai ka Padang, ndak ado yang sobok jo barang murah. Iyo. Nah. Nyo agak ka dalam, sek nak, ka tepi jalan tu nak, pek kan? Nak raso tepi jalan tu, Jo. Tepi jalan tu kan, kalau iyo mandi bisa. Oh, gitu. Macam lagi, Jo? Iyo. Macam tu. Nak ka sudah, Pak, arah kajo awak tu ko. Macam lagi, yo? Iyo. Macam tu. Bi. Ai. Warna itam tu tanam dah baliak. Sampah ketek. Yo. Oh. Itu lain lo batang, nan merah e, nan agak putiah e, nan itam e. Ha. Oh, mantap. Kopi roti namanya. Kopi roti e. Hah? Hah? Sangenek tu kan? Ha, kita mau bongkar ubi, guys. Batu bapatah sangajo mata. Oh. Hah? Kareh hilang. Kareh. Ini apa tukar tampang ada? Oh. Ambiak lah tampang baliak. Ya. Bukannyo dek anu tadi, dek ndak basiang ko ngenek mano ndak? Cun. Cun bariang lai kan? Ha, tu. Lambuik eh, lambuik eh. Ha. Tapi kadang sih. Nak patah nak. Ha, tacik. Isi lah adanya. Jadilah tu. Bongkar ubi, guys. Ubi. Ubi kayu. Ketela pohon. Lamak, guys. Ni lamak ni. Oh, tigo-tigo cieknyo. Tigo ciek lah. Tigo lah ni. Tigo-tigo ciek. Oh. Ambek, kalau, tapai, cak, lamak. Tigo lo. Ampek. Ko panjang ah. Ado panjang eh. Ko sadia, ko ba, ko lo do, anu lah. Ha. Ko ndak lambuak tanah, ndak ado bisi dah ndak. Ha. Ketek sih. Panjang. Ah, dapat 5 kilo. Ah, tingga tigo. Tigo tingga. Cabut. Ubi a namo tadi? Dia nak Prancis. Prancis. Kayu. Ndak, ado lo mo nan banyak isi ko namo tu? Nyo banyak jenis kan? Iyo. Bilambau. Bilambau yo. Lamo-lamo, umua 2 tahun.